Happy New Year, Happy New Year. Kum lui Topa nong zawhpih in ah, kum thak 2026 kum cidam takin ah hong musak, hong muaksak tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni a hong kikhawm pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dongin ah kum thak thupha ahi lungnopna, cidamna, lawhcinna thupha Topa in hong pia ciat ta hen. Ko Kawlpi panin ah tuni in ah Deilian nu le pa te hi ung ei, Muanpite pi le pu te gel hi ung ei. Tuni in ah hih kum thak pawi hong la hi Muanpite innkuan in ah kamgenna hun khat hong nei lecin hong cih tak uh ciangin ah lungdam mahmah in ah lungdamna kam hong gen ding hi ing. Tua hi in ah kei kong gen ding tawh kisai in ah kum thak tawh kisai, kum thak message ci ding maw khat, tua khat hong gen nuam hing. Gamlak Vakna a lian 14 a neu 8na ah, eite tungah Topa a lungkim leh bawngnawi le khuaizu tui bangin a luanna hih leitangah note hong paipih in kong luahsak ding hi, ci-in ah Gamlak Vakna a lian 14 a neu 8na sungah Mosi tungah Topa in ah a kamgenna thu hi. Tua hi in ah hih lai-ah Topa a lungkim leh cih kammal pa ahih manin ah a lungkim loh hun zong om hi ding ahih manin ah, tuni in ah Egypt panin ah Israel-te Kanaan gam zuanin a pai laitakin lampi ah haksatna tampi tak a gilkial laitakun Topa phunsanin, tui a duh laitakun ah Topa phunsanin, khit tak ciang gal le sa a tam laitakin Topa phunsanin, a mai-ah San Tuipi a om laitakin Topa a phunsan tak uh ciangin ah Topa in ah phunsanna cih pen deih lo ahih manin ah lungkim thei lo hi. Tua ahih manin ah Pasian i lungkimsak a leh tuni in ah Kanaan gam ahi bawngnawi le khuaizu luanna gam luah ding hi hang, ci-in ah Mosi in a genna tua kammal ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah zong ei 2026 kum sung i galkaina ah Pasian lungkimsakin, Pasian deih bangin ah i gamtat a leh van thupha, lei thupha a ngah ding i hi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lungkimna cih pen, Pasian lungkimsak ding cih pen nam tampi tak om in, tua sung lak panin ah a tom thei pen in ah kong gen ding a, Piancil a lian 18 sungah Abraham in ah vantungmi thumte a muh tak ciangin ah an vak in ah, bawngno gawh in an a vak tak ciangin ah vantungmite in ah, mai kum tu bang kong pai hun tak uh ciangin ah ta na nei ding hi, ci-in ah khapna na pia hi. Tua khit tak ciangin ah Hannah nupinu, Hannah nupinu zong ta nei thei lo in ah om laitakin ah Samuel a lian 1na sungah biakinn ah pai in ah, biakinn ah thu ngenin, kapin, khitui luangin ah thu a nget tak ciangin ah ta ngah, ta nei in ah Samuel ta pasal nei hi. Tua khit tak ciangin ah Kumpi Masate a lian 17na sungah Zarephath khuami meigongnu le Elijah a kimuhna ah zong Elijah in ah an nel le sathau a nget tak ciangin ah a neih sunsun meigongnu in a piak tak ciangin ah kum 3 le a lang sung guah a zuk loh hun sung tengin ah an nek ding tasam loin, an nelte bei thei loin ah sathaute bei thei lo hi. Tua khit tak ciangin ah Esther kumpinu, Esther kumpinu in ah Israel mi khempeuh mah thah ding in a kikhensat laitakin ah Esther kumpinu in ah a gam mi a mipite kiangah, a minamte kiangah an tangin ah ni 3 sung thu ngen ding hi hang. Tua hileh suahtakna i ngah ding hi ci-in ah kamciam na pia hi. Tua ahih manin ah hih teng ka genna ah Abraham in ah ankuang luina tawh Pasian maipha na zong hi. Nihna ah meigongnu in ah Elijah tungah an nekna mah tawh Pasian maipha na zong hi. A thumna ah Hannah nupinu in ah biakinn ah pai-in a lungkhamna teng biakinn ah sungin biakinn panin ah Pasian maipha zon tak ciangin ah a deih tapa ngah hi. Esther in zong antan thungetna tawh Pasian maipha a zon tak ciangin ah a minam bup in suahtakna ngah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Pasian lungkimna pen anvakna lah hi, biakinn ah paina lah hi, thungetna, antan a thungetna lah hi. Tua ahih manin ah i neih sunsun, meigongnu mah bangin ah i neih sunsun piakhia lehang tuni-in ah Pasian lungkim ding hi. Tua ahih manin ah 2026 kum sungah Pasian maipha i zon nadingah, Pasian lungkim nadingah, Pasian mite, Pasian mite phunsan lo-in ah anvakna tawh, biakinn ah pai-a thungetna tawh, antan thungetna tawh Pasian maipha zong lehang 2026 kum sungin ah kha thupha, lei thupha i ngah ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a tawpna kong gen nop in ah, hih tu kum a pawi hong lai hi Tuante innkuan sungah Kumpi Nihnate a lian 2na sungah Elisha in ah Elijah tungah kha thupha na vangliatna a zah nih hong pia in ci-in ah a gen tak ciangin ah ngah takpi hi. Tua a ngahna mah bangin ah tuni-in ah hih Muanpite i kum thak pawi lakna hangin ah a innkuan un ah hun beisa sangin tu kum a zah nih thupha a ngahna hi henla, pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dongin ah a zah nih thupha na ngahna uh hi ta hen ci-in ah hih teng tawh ka gamgen hong khum ning ei. Lungdam mahmah ei. Halleluiah, halleluiah. Tuni 2025 cidam taka hong zosak a, 2026 Topa'n kum thak ni khat nite hong dawnsak Topa minthanna pahtawina tang ta hen. Tuni Muanpite kum thak hong lakna sungah ko nu le pate zong kong kihel khak manin lungdam ung. Hun hong pia Muanpi nu, Muanpi pate tungah zong lungdam, pawlpi mite tungah zong lungdam. I muh ngei nai lo kum thak sungah pai ding hi manin Topa'n tua sungah i paina ah kha thupha, taksa thupha i ngah kum hong suaksak henla, pawlpi mi a lian pen pan neu pen dongin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ung ei. Tuni pawlpi mite mai, siate mai-ah, Pasian mai-ah kam gen theihna ka ngah manin lungdam. Topa'n kum thak thupha mimal kim hong pia ta hen. Ci tua teng hong gen ning ei le.